Ассаламу алейкум, туғандар, қандайсыңдар? Сіздер менен базар хабар YouTube канал. Сіздерге бүгінгі валюта курс бағдарын көрсетіп береміз. Туғандар, сүйінші рубль көтеріліп жатады. Шүгір рубль көтерілсе лайкты басамыз дегендер, бажырайты, бажырайты басып, каналға болса подписасы алып, қатталып қойыңыз туғандар. Қайсыл жерден көріп жатасыздар? Айта кетіңіздер, рубльдің қанша шығышын қалайсыздар? Рубль алға деп жазып қойыңыз туғандар. Андамасы біз бастадық, кезу банкта көріп бересіздер 97.2. Қайра көтерілі баштады, доллар болса 88-ге түшті туғандар, доллар түшкен сайын рубль көтерілі. Танан кейін кімдекі Москвада болса туғандар, 3 айлық, 1 жылдық регистрация документін түрін ұқылдырам десе, шыл номерге қайрылсаңыздар, сіздерге таза қылып жаса береді туғандар. Таза қылып документ жасатам дегендер қайрылыңыздар. Бізді айтсаңыздар, скидкада қыл береді. Оптима банкта да рубль курсы 97. Барыңыздарға чоң рахмат. Ассаламу алейкум.